gold necklaces, 11 gold coins या पाँच diamond rings lucky draw में और अपना पुराना सोना बदलिए पूरी कीमत पर। आज ही विजिट करें स्वर्ण कमल ज्वेलरी, अगरतला, उदयपुर और धर्मनगर। TNC apply. Norok bo da rwng swrwngnani bagwi thai kaham naitugwi tong, hinkhe tabuk tei uanana nangya Rajashree College of Education and Skill 2026 and 2027 ni new admission chengwi rwjakha. Rajashree College of Education and Skill o norok kaham kuk campus bai kwrwngwi manai. Tei oro norokni kaham thinangni bagwino swnamjak tongo modern classroom, kaham lab, kaham library tei kwbangma activities rok. Rajashree College of Education and Skill o kwbangma course baino rwng swrwng rwjagwi tongo. Aborok wngkha Education, English, Political Science, Kokborok, Sociology, Philosophy, Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Human Physiology, Zoology and Skill Development. Norok oroni bisingo kaham kuk course choose khai rwng swrwngwi manai. Tei norok oro scholarship bai bo rwng swrwngnani sep kaham manwi manai. Hinkhe tei ta lerdi, tabukno admission ni bagwi borok bai kwrwngdi. Hambai. क्या आपके पास पुराना gold jewellery है जो अब आप पहनते नहीं? तो अब समय है उसे नई पहचान देने का। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स में लीजिए old gold exchange का फायदा। अपना पुराना सोना लाइए और बदलिए उसे नए हॉलमार्क्ड गोल्ड या डायमंड ज्वेलरी में। 100% transparent purity testing, current market rate के हिसाब से बेस्ट वैल्यूएशन और पूरा भरोसा। आज ही विजिट कीजिए स्वर्ण कमल ज्वेलर्स। पुराना सोना, नई खुशियाँ। আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Khulumkha, ang Suparna Jamatia, norok jotono no lamsogo chini tabuksuk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiyano tinini koktwma bokhorokrok. Phasalo haino hai Lefunga thanani Tula Bagan amchaini lahar kotoro kwlaijak khe mankha khoroksa BSF jawanni mangkwthwi, bini mung Nimai Mondol. Patimungni koktwma mankheno fire service ni adongrok thangwi BSF jawanno twlangjakha Mohanpur Community Health Center o. Haino hai sangrong sal horo East Agartala thanani police tei College Tila Outpost Police, Rajakhor Agulini College Tila MBB College amchaini Arundhati apartment o raid khlaiwi khoroksa borokni nogo manjakha kwbang rangmarini 749 bottle eskom. Patimung bai kwrwngjak Saria Riyangno arrest khlaikha police. Asalni patimungno twiwi o kokno sakha Sadar SDPO Debaprasad Roy. Phasalo Sabrum Domdoma amchaini Debasis Mojumdar mungwi khoroksa borokni nogo achomsa hor jwlai bachama bai khamwi thapla chakha khungsa tongthai nok, rubber nok tei malkhung. Amchaini lukurokni koksil samung jorani bisingo patimung thaibo sok phailiya fire service. Sangrong sal horo TR 061864 marini khungsa malkhung tei khungsa scooty malkhung nohala laithu thailaima bai sago dukhu mankha khoroknwi sikla. Patimung Telemura Belai Hamriyang Chaudhary Para amchaini koktwma. Patimungni koktwma mankheno fire service ni adongrok patimung thaibo thangwi sago dukhu mannai rokno twlangjakha Telemura bwkhaste sakham nogo. Laithanai 2022 bisini NDPS Act kerongo kwrwngjak tongnai Sisarul SK no BCC ni satokmung rwkha North District and Session Court. Abo hai kheno 1 lakh rang jorimana tei talnwini bagwi extra jail custody ni dagimung rwkha dorbar no. Laithanai 2025 bisio achomsa ONGC ni bwkhaktwi bum pekhak rwjakma bai deramungo kwlaimani Belbari RD block bisingo khopjak Bikram Molsoi VC ni Tiprasa lukurok. Paithago Tripura Human Rights Commission no case khwlaikha amchaini lukurok. Phasalo wngkha aboni first hearing, koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi o kokno sakha kerong kwrwng Mintu Debbarma. Tabuk koktwma sukrubwi. Phasalo haino hai Lefunga thanani Tula Bagan amchaini lahar kotoro kwlaijak khe mankha khoroksa BSF jawanni mangkwthwi, bini mung Nimai Mondol. Patimungni koktwma mankheno fire service ni adongrok thangwi BSF jawanno twlangjakha Mohanpur Community Health Center o. Paithago patimung thaibo thangwi sogwikha Lefunga thanani police tei dog squad team. Asalni patimungno twiwi koktwmani bisingtwi sai mankha, phasalo Lefunga thanani Tula Bagan lahar kotoro khoroksa BSF jawanni mangkwthwi kwlaijak khe mankha hwnwi. Thwinai BSF jawanni mung Nimai Mondol, tongthai West Bengal Murshidabad hangkorni Nobogram thana amchaio. Patimungni koktwma mankheno fire service ni adongrok patimung thaibo thangwi BSF jawanno twlangjakha Mohanpur Community Health Center o. Patimungni koktwma mankheno patimung thaibo thangwi sogwikha Lefunga thanani police. Patimungno twiwi chaitugwi naitukmungo ongkharjak tabuk Lefunga thanani police tei dog squad team. সকালবেলা খবর আসে, ন্যাশনাল হাইওয়ে 108 কলাবাগান এরিয়াতে একজন লোক রাস্তার মধ্যে পড়ে আছে। পুলিশ আসে, পুলিশ আসার আগেই ওকে শিফট করা হয় মোহনপুর সিএইচসির মধ্যে। পরে জানতে পারি যে বিএসএফ এরই 42nd battalion BSF এর একজন এবং ওর নাম নিমাই মণ্ডল। স্যার, প্রাথমিক তদন্তে কিছু পেলেন? কিভাবে? একদম পুরা ইনিশিয়াল স্টেজ, এখনো কিছু বলতে পারছি না। স্যার, বিএসএফ এর তরফ থেকে কোনো উচ্চপদস্থ আধিকারিকরা এসেছে এখনো? ওনারাও এইমাত্র ওনাদের একজন ডেপুটি কমান্ডেন্ট র‍্যাঙ্কের CO sir भी विजिट करके गए। Body. Salbrumno abo hai lahar patimungo kwlaiwi langma arimani koktwma kasai phaibo. A patimungno twiwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha khakhammung. Phiyaba a BSF jawan thwimani lahar patimung de eba tei kubun patimung de, abono twiwi chaitugwi naitukmungo ongkharjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai sangrong sal horo East Agartala thanani police tei College Tila Outpost Police, Rajakhor Agulini College Tila MBB College amchaini Arundhati apartment o raid khlaiwi khoroksa borokni nogo manjakha kwbang rangmarini 749 bottle scope. Patimung bai kwrwngjak Saria Riyang no arrest khlaikha police. Asalni patimungno twiwi o kokno sakha Sadar SDPO Debaprasad Roy. Hasteni juda juda thaio no dal bidal phekmungni manwi khwnwi salbrumno manjakmani patimungno twiwi hasteni tongkosong lukurokni bisingo nukjakha uanama tei kwmamung. Tamoni hinkhe haste haphangni bwkhaktwi dal bidal samung homung yago naharjakha phekmung kwrwi Tripura snamnani bagwi, phiyaba aboni slai juda mangpili kasai phaikha tabuk. Abo haikheno sangrong sal horo huijak koktwma manjak tongmani haikheno East Agartala thanani police tei College Tila Outpost Police ni chaitokmung bai College Tila MBB College amchaini Arundhati Apartment Krishanu Deb ni bara flat o Saria Riyang tei bini bwsai Liton Debbarma ni nogo raid khlaiwi manjakha kwbangma rangmarini 749 bottle escok. Patimung bai kwrwngjak Saria Riyang no patimung thaini arrest khlaikha police. A salni patimung no twiwi o kokno sakha Sadar SDPO Debaprasad Roy. গোপন সূত্রে খবর ভিত্তিতে আজকে শিবনগর রোডে কলেজের নিকটবর্তী অরুন্ধতী অ্যাপার্টমেন্টে রেড করা হয়। রেড করে একজনকে পাওয়া গেছে এবং টোটাল 749 এসকাপ পাওয়া গেছে, যে নেশা জাতীয়, যেটা আপনারা জানেন এনডিপিএস আইটেম। তো আমরা এখন সেটার প্রসেস করছি, একদম একটি স্পেসিফিক এফআইআর নেওয়া হবে এবং এর সাথে যারা জড়িত আছে সবকিছু আমরা জিজ্ঞাসাবাদের পর আমরা বিস্তারিত বলতে পারবো। এখন জাস্ট আমরা প্রসেস করছি। এই মুহূর্তে আপনাদের সামনে তো সবকিছু করলাম, জিজ্ঞাসা করার সময়টা কোথায়? মানে এমনি প্রাথমিক অবস্থায় মানে এর সঙ্গে কেউ জড়িত আছে না? নিশ্চয়ই থাকবে, কেউ না কেউ জড়িত থাকবেই, এটা বলার অপেক্ষা থাকে না। এগুলি সব পরে বলবো আমরা। কোন জায়গাটা গেছেন? এটা তো শিবনগর, অরুন্ধতী নগর, অরুন্ধতী অ্যাপার্টমেন্ট। একজন মহিলাকে আপনারা পেয়েছেন? হ্যাঁ, একজন মহিলাকে পাওয়া গেছে। স্যার, পোস্ট অফিসের কেসের সঙ্গে কি কোনো কানেকশন? দেখি কি হয়। স্যার, মালগুলো কোন জায়গা থেকে এসেছিল? এগুলি আমরা এখন টোটালি দেখতে লাগবে, প্লিজ। আচ্ছা, মাদকের যে বিষয়টা, এই যে এইরকম ভাবে ধরপাকড়, এটা কি চ্যালেঞ্জ করে দিচ্ছে পুলিশকে? না, আমরাই চ্যালেঞ্জ দিচ্ছি, ওরা ছুড়বে কি? আমরাই ছাড়ছি না কাউকে। মানে ইনক্রিজ কেন হচ্ছে এত, মানে? ইনক্রিজ না, অ্যাকচুয়ালি যে যেভাবেই হোক বিভিন্ন প্রসেসে ব্যবসা করার চেষ্টা করছে, আমরা প্রতিটা রাস্তায় আমরা বাধা তৈরি হয়ে, বাধা হিসেবে দাঁড়াচ্ছি। কিন্তু আপনাদের মাস্টার মাইন্ড ধরার ক্ষেত্রে এগুলো তো চমক, মানে আমরা যেটা বুঝি আর কি, মানে যে কোয়ান্টিটি পাওয়া গেছে, মাস্টার মাইন্ডরা কোথায়? দেখুন, আমি বলছি একটা কথা, মাস্টার মাইন্ড আপনি যদি বলেন, আমি বিস্তারিত বলতে পারবো। এমন একজন না, অনেক মাস্টার মাইন্ডকে ধরা হয়েছে, যারা এখনো জেলে আছে। নামটা বলুন না কেন? আমি কেন নাম বলতে যাব? আপনি আমার অফিসে আসুন, আমি আমার রেকর্ড দেখিয়ে দেবো। রেড করছে আপনাদের এখানে? না, এইভাবে তো আমরা, আমি তো বললাম আপনাকে। Question from the public, না? আমরা তো না। বলতেই পারি। না, না, ঠিক আছে, আমি ওপেন এখানে আপনাকে নাম বলবো, সবকিছু বলবো, এটা তো হয় না। একটা কবে ধরবে পুলিশ? সেটা আমি ঠিক সময়ে আমি ঠিক জবাব দেবো। Abo hai kheno patimungo kwrwngjak tongnai nokni nokphangni mungwi NDPS Act kerongo nahorjakha FIR. Patimungno twiwi chaitugwi naitukmungo ongkharjak tabuk East Agartala thanani police tei College Tila Outpost Police. Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Phasalo Sabrum Domdoma amchaini Debasis Mojumdar mungwi khoroksa borokni nogo achomsa horjlai bachama bai khamwi thapla sakha khungsa tongthai nok, rubber nok tei malkhung. Amchaini lukurokni koksil samung jorani bisingo patimung thaibo sok phailiya fire service. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha Sabrum Domdoma Panchayat Singtila amchaini Debashish Mojumdar mangwi khoroksa borokni nogo achomsa hor jwlai bachamani phasal phungo. A patimungno nukmani logi logino koktwma rohorjakha Sabroom Fire Service ni adongrokno. Phiyaba jorani bisingo Fire Service ni adongrok thangwi sogwiya wngma bai khungsa tongthai nok, khungsa malkhung tei rubber rok khamwi thapla jakha. Paithago Fire Service ni adongrok patimung thaibo thangwi sogwi mani yagulo phano borokni pipe phatijakni bagwi malkhungo kwrwikha twi. Aboni bagwi Manu Bazar ni simi tei khungsa fire engine phaiwi hor bwtharma bai yaphao phaikha hor jwlai. Abo hai hwnwino joto manwi khwnwi khamwi thapla jakha hwnwi sakha nokni nokphang. আমি তখন লেট্রিনে গেছি, আমার মিসেসে বলতেছে যে আগুন, আগুন। কয়টা নাগাদ? 7টার ভিতরে মনে হয়। বাইরে দেখি আগুন। ইয়ে দিয়ে, বালতি দিয়ে, দুই বালতি দিয়ে চেষ্টা করছি নিভাইতে। এরপর তো আগুন সব খাইয়ে নিয়ে আর কি। ফায়ার সার্ভিস আইছে নি সময়মতো? ফায়ার তো সময়মতো আইছে। এখান থেকে ফায়ার সার্ভিস দূরত্ব কতদূর? এবং কত, 200 মিটার। 200 মিটার আইছে না? কতক্ষণ পরে আইছে তারা? প্রায় 35-40 মিনিট। 35-40। আসার পর পাইপ কানেকশনে গেছে আরো 20 মিনিট। মানে আপনার অভিযোগ যে সময়মতো যদি ফায়ার সার্ভিস যাইতো, তাইলে হয়তো আগুনটা নিবান যেত। হয়তো এক ঘর, দুই ঘর বাকি থাকতো। এখন কি সব শেষ? শেষ হইতো, আমি নিশ্চয়ই গেলাম। আমরা দেখছি আগুন জ্বলতেছে। কয়টার থেকে? এই তো আনুমানিক 7টা 10-10 এমন টাইমে। তো এই আগুন নিভাইতে ফায়ার সার্ভিস আইছে নি? ফায়ার ব্রিগেডকে কল করা হয়েছে, আধা ঘন্টা অবধি ফায়ার ব্রিগেড আইছে না। হ্যাঁ। আওয়ার পরে ফায়ার ব্রিগেডের পাইপ ফাটা, তারা আগুন নিভাইতে সক্ষম না। এখান থেকে ফায়ার সার্ভিস দূরত্ব কতদূর? এই তো, 500 মিটার। 500 মিটার আইতে পারছে না তারা? না, না, আধা ঘন্টা পর্যন্ত কল করা হয়েছে। এখন কতক্ষণ হয়েছে আগুন জ্বলের যে? আর মোটামুটি 12.75 ঘন্টা হয়ে গেছে গা। এখন আগুন নিভাইতে পারছে এখন না? আগুন নিভাইতে পারছে না তারা। কি কি ক্ষতি হয়েছে তারা? হ্যাঁ? তারা কি কি ক্ষতি হয়েছে? তাদের তো গাড়ি, রাবার, টাকা পয়সা সবকিছু তাদের অনেক। পুরো সব জ্বলে গেছে গা? সব জ্বলে গেছে গা। কিছু বাঁচাতে সক্ষম হয়েছে না। মানে কারে দোষ দিবেন এর লিগা? এই ফায়ার ব্রিগেড তো সম্পূর্ণ দোষী। সময় মতো আইছে না? না, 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 সময় তো আইছে না। আওয়ার পরও তাদের পাইপ ফাটা এবং গাড়িতে জল নাই। Yang tei khaksa phaising khe a salni patimungno twi amchaini lukurok joli jaklaikha, jora tongsani sokphaikha hinkhe abo hai patimung patiglak khamung hwnwi. Bureau Report, Chini Khorang. Sagrong sal horo TR 061864 marini khungsa malkhung tei khungsa scooty malkhung nohala laithu thailaima bai sago dukhu mankha khoroknwi sikla. Patimung Telemura Belaiaham Reang Chaudhary Para amchaini koktwma. Patimungni koktwma mankheno fire service ni adongrok patimung thaibo thangwi sago dukhu mannai rokno twlangjakha Telemura bwkhaste sakham nogo. A salni patimungno twiwi koktwmani bisingtwi sai mankha, Sagrong sal horo Telemura Belaiaham Reang Chaudhary Para amchaini simi Chakmaghat phaising thangwi tongmani jorao TR 061864 marini khungsa malkhung tei khungsa scooty malkhung bai nahala laithu thailaimani koktwma. Patimungo sago dukhu mankha scooty malkhungo tongnai khoroknwi sikla. Patimungni koktwma mankheno fire service ni adongrok patimung thaibo thangwi sago dukhu mannai rokno twlangjakha Telemura bwkhaste sakham nogo. A salni patimungno twiwi o kokno sakha fire service ni khoroksa adong. Chakmaghat, মোটরসাইকেলের সামনে সাথে সাথে আমরা দুজন ইনজুর্ড আছে। তারপর নিয়ে এসে হসপিটালে নিয়ে তেলিয়ামুড়া হসপিটালে নিয়ে এসে পেলাম। একজনের নাম উদয় রিয়াং, যে গুরুতর ইনজুর্ড, আর একজনের নাম রবীন্দ্র রিয়াং। বাড়ি টাড়ি কই জানা গেছে? বাড়ি টাড়ি বিলাইহাম। Yang tei khaksa phaising khe a salni patimungno twiwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha uphla kaphla. Bureau Report, Chini Khorang. Laitonai 2022 bisini NDPS Act kerongo kwrwngjak tongnai Sijarul SK no BCC ni satokmung rwkha North District and Session Court. Abo hai kheno 1 lakh rang jorimana tei talnwini bagwi extra jail custody ni dagimung rwkha dorbar no. A patimungno twiwi kok sanani thangwi kerong kwrwng Partho Pal sakha, lai thanai 2022 bisini 25 November salmario Churaibari thanani Naga check post o vehicle checking khlaiwi tongmani jorao Tripurani simi Assam hasteo twlangjak tongmani jorao WB 59B 3256 marini khungsa malkhungno kasujakmani. Aboni yagulo malkhung bisingo naitugwi kwbangma marini sidi kwran manmani koktwma. Patimungo khoroknwino arrest khlaikha Churaibari thanani police. Patimungni yagulo NDPS Act kerongo North Hangkor Dorbar Nogo kaisa charge sheet yapharjakha. Phasalo patimungo kwrwngjak Sijarul SK mungwi khoroksa borokno bisi 7 ni satokmung rwkha North Hangkor Dorbar Nok. Aboni logeo 1 lakh rangmari jorimana tei talnwi bagwi jail custody ni dagimung rwjakha. আবার সার্চ করা হয় গাড়ির উপর, top roof. Top roof থেকে 49টা বান্ডিল সিজ করা হয়, টোটাল 84 বান্ডিল। এবং এই 84 বান্ডিলে টোটাল যে গাঁজা উদ্ধার হয়েছিল, ওজন করার পরে পাওয়া গেল 560 কেজি 600 গ্রাম। এই 560 কেজি 600 গ্রাম ইন্ডিপেন্ডেন্ট উইটনেসের সামনে রেখে সিজ করা হয়, along with other formalities complete করে আসামি ফুলসাদ এসকে এবং সিজারুল এসকে কে অ্যারেস্ট করে কোর্টে প্রেরণ করা হয়। সেই অনুযায়ী কেস রেজিস্ট্রি হয়, যেটা চুরাইবাড়ি থানার PS case number ছিল 2022 CRB 054, যেটা কমার্শিয়াল কোয়ান্টিটিতে কেস রেজিস্ট্রি হয়েছিল। ইনিশিয়ালি ওসি এই কেসটা ইনভেস্টিগেশন করেন ধ্রুবজ্যোতি দেববর্মা, এবং এসএফএসএল রিপোর্ট থেকে পজিটিভ রিপোর্ট আসে যে এগুলো গাঁজা, এবং চার্জশিট সাবমিট করেন এই কেসে পীযূষ কান্তি সাহা এসআই। এই কেসে যখন ট্রায়ালে উঠে, case number registry হয় special NDPS 79 of 2023, এবং আমাদের সেশনস জাজ আজকে এই কেসের সাজা ঘোষণা করেন এবং কনভিকশন, আসামি সিজারুল এসকে কে কনভিকশন করা হয়, করিয়ে 10 বৎসরের সশ্রম কারাদণ্ড, সঙ্গে 1 লাখ টাকার জরিমানা, অনাদায়ে আরও 2 মাসের জেল। পাশাপাশি বলতে হয়, ফুলসাদ এসকে যে আসামি ছিল, বেইলে যাওয়ার পর সে আর এপিয়ার করেনি, তার এগেনস্টে সাইন ডাই রেকর্ড করে ওয়ারেন্ট করা হয়েছে। Bureau Report, Chini Khorang. Laithanai 2025 bisio achomsa ONGC ni bwkhaktwi bum pekhak rwjakma bai deramungo kwlaimani Belbari RD block bisingo khopjak Bikram Molsoi VC ni Tiprasa lukurok. Paithago Tripura Human Rights Commission no case khwlaikha amchaini lukurok. Phasalo wngkha aboni first hearing, koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi o kokno sakha kerong kwrwng Mintu Debbarma. Patimungno twiwi kok sanani thangwi amchaini lukurok sakha, laithanai 2025 bisio Belbari RD block bai khopjak Molsoi VC-o ONGC ni bwkhaktwi mungsa saktharmung naharjakyawino bum pekhak rwjakmani. Abo bai a kami amchaio tongnai tongkosong lukurokni nok deramungo kwlaikha. Keboni ba hathina kwakma bai deramungo kwlaijak, jesa phoro phano patiwi mano kotor patimung. Aboni bagwi amchaini lukurok samung mwthagwi rwmani ONGC ni, phiyaba ONGC ni bwkhaktwi borokni amchaini khoroknwi lukurokni mungwi Jirania thanao FIR khlaijakmani samung khlaithani kebengmung rwjakha hwnwi. Paithago tei mungsa lama kwrwi wngma bai borokni deramungrokni kisaswk chubachu de mano hwnwi Tripura Human Rights Commission no thangwi case khlaimani amchaini lukurok. Chwng khe Bikram Molsom VC ni wngwi oro tini phailaimani Human Rights Office o. Chini chwng swngya kukya chwngno ONGC rok thangwi ko line bowi bom rwwi chini nok crack wngwi thangbaikha. O crack wngwi thangmani pore o ko chwng bongno nukmani ko manwi rok atok khaikha, atok khailaiwi chwng bongno bondo khai tonkha, abo hai khe chaya hwnwi. Er pore khe chini sadharon borok rokno 12 jona mungwi case rwwi o case no withdraw khaina bagwi chwng bongno ulta palta case ma rwkha. Chini nok rok pura crack wngwi thangbaiwi manthai chwng kisa phiyano mano, chini nok rok crack wngwi thangbaikha, bobishoto borok phaikha hwnkhe, Bangla rok phaikha hwnkhe chini nok kwbangma thang mano. Taboni twi chwng kisa nok tangdrop rok phan da mano hwnwi chwng palta case ma khailaikha ta. Borok case khainaro? Chwng wngko court o phaiwi, wngko Tripura Manav Adhikar wngko phaiwi, advocate wngko human rights wngko phaiwi ma rwkha ta chwng case. Buphuruni kok? 2025. Hwnkhe tini hwnkhe borok da ring na tam? Tini khe advocate rok chwngno signature nanani bagwi ringkha ta. Norok khe case da ma chakha borok bai? Chini case chawi 12 jona, 12 jona, 12 jona case ni. Borok chwngno oko nong sab sabni khoti wngkha hwnwi list sano do. List rwkha chwng bung swiwi, abo se chwngno se ulta oko case wng thangwi chini mung se FIR wng thangwi ulta. Omo hai kha. Chwng khe bono je chwng khoti wngmani borokni list rwma se, to o list ni bumung naiwi borok chwngno ulta case khai rwsi. 12 jona. 12 jona. 12 jona ni mungwi. Aboni 12 jona ni bisingo Bipul Debbarma hwnwi mungwi Kolapur Hyderabad o kam khai tongwi jao. Bini mungwi paino se bo oko case wngwi thangso. O 12 jona group o. Omo hai kha. Hwnkhe norok abo buphuru saimankha nong mungwi case rwkha? Eko chwngno thana song nungkha. Thana song, thana song. Thangwi naikha hwnkhe omo hai wngkha. Abo 2025 ni kok. Hwnkhe aboni pore se nongni nok rok je phatimani, abono kebo visit da khaikha? Kebo visit khai nai kwrwi. Bwskango koyekdin swkang okorok, borok thangwi khaikha panchayat. Okorok phaiwi borok photo boi, photo koyekjon ni photo boi to khaikha. A patimungno twiwi kok sanani thangwi kerong kwrwng Mintu Debbarma sakha, a jorao kaham khe cherwi naikolya karwino ONGC ni bwkhaktwi bom pekhak rwjakmani. Abo bai kaiba amchaini 60 family ni hai lukurok deramungo kwlaijak tabuk. Case khlaijakmani yagulo pha salo wngkha puila hearing. A hearing o tamo tamo sajakha abono twiwi bo swrai swrai khe sakha kerong kwrwng Mintu Debbarma. Prai 60 theke 70 ta nok family rok affected wngkha. Abono twi borok local representative bai bo kok saka, local administration bai bo kok saka, phiyaba kunu jaga borok relief manliya. Yagulo borok chini takhuk TSF ni vice president borok manang John Debbarma ano contact khai hoka, borokni je problem no twi salsa ani chamber o kok salaimani yagulo chwng before the Human Rights Commission, Tripura Human Rights Commission ni aro chwng chini petition file khai chwng approach khaikha. A petition ni kaibrwi para ni jehetu file khaikha, kaibrwi case register wngkha, complaint number 17, complaint number 18, complaint number 19, tei complaint number 20. Obo hai kheno tini borok o jaga je petitioner rok phaijak, tini o case ni puila hearing chwng tini wngkha. Hearing o chwng obono nukha je ONGC ni o jaga chwng je respondent swnammarok Government of Tripura no khlaikha, ONGC no khlaikha, even TTADC no khlaikha. Phiyaba chwng nukha tini o jaga ONGC ni simi se bongni reply phaiko, tabukbo tei Government of Tripura tei TTADC ni reply chwng manyakho. Ang kha khaio borok daktino reply riwano. Ebong je o jaga je khoti wngjaknai, nok baijaknai, keboni nuka kuaknai, borokno jate thik moto o je khoti wngmani compensation borokno jate sorkar nai rinani wngthun, chwng abono twi petition file khaikha. Tei kaisa kok hwnkhe berai khairokma singsa. Oro ani ukulogo je bachajak kebo gwnang kwrwi, crorepoti rok kebo kwrwi, tong kosong lukurok parani. Chwng jotono saimano kaisa kaisa nok tangnani hwnkhe borokni kusungsa jibon lai thangbo nok tang manlangya. Phiyaba tini o jaga borokni nok rok baijak, watwi phai tongo, watwi siwi hatina kuakjak nogo jodi watwi sikai jekunu somoi bai kwlai mano, khobjagwi thwi mano. Aboni bagwi borokni life rok belai risk. O life ni bongni je risk wng tongmani jorao jate sorkar rok taritari borokno khoti puron riwi borokni nok rok repairing khlai nani wngthun hwnwi chwng kobogo. Tei chini case o je tini file khaimani obo chwng jehetu Human Rights Commission o khaikha chwng chini je borokni odhikar borok munso wngwi je khoti wngmani abo jate chwng kiphilwi manani hwnwi chwng khakawino se Human Rights Commission o chwng phaimani. ONGC tam saka tini oro tai judge tam saklaikha? ONGC ni reply tini se ang copy no mankho. Abo ang thangwi tei waisa study khlaina nangnai, exactly borokni tamo report phaikha. Abono karwi chwng khnakha je Belbari RD block ni wngwi bo borok aro thangwi enquiry khaikha, phiyaba report no chini yago manya kho, chwng abono nasingwi tongnai. Oro hearing kunu sakaliya to. Tini jehetu puila hearing ba, chwng osuk jora twi chwng tini saimankha. Second hearing o naijai chwng tamo khlaiman. Date saklaiya kho na? Date saklaiya kho. Ano borok chithi riwi chini o borok rokno bo borok janogwi rinai. Tei kaisa hwnkhe belai uanama singsa hwnkhe abono twi jephuru borok je nok baimani, mining khaiphuru nok baimani no protest khaina thangwi jate social impact assessment chwng saimano, kaisa jaga mining khainani hwnkhe environmental impact assessment, social impact assessment oborok khlaina nango. Environment hwnkhe environment o kunu khoti wngwi da man. Mining khaiphuru twini layer rok tola kwlai thango. Buphang waphang rok environment rok nosto wngo. Hwnkhe social impact assessment jeta khlaina nangmani abo hwnkhe a jaga mining khaikhe all gana gini ni para rokni kebo khoti da wngwi man. Oborok khlaijakya, chini yago report kwrwi. Aboni bagwi chwng kha khaio, chini Human Rights Commission 100% obono case no naikolwi chwngo justice rwna hwnwi. Court o hearing wngmani yagulo amchaini lukurokni bagwi tamo saktharmung nahorjakno ayang phaisingno naisinglaijak hasteni tongkosong lukurok. Rajakhor Agulini simi Boyarni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora tei bo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phaiwi tongo lenglamani yagulo. Step into a place full of new ideas and opportunities at Techno India University Tripura, where you learn, grow, and build your future. A place that truly helps your dreams become a reality. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Phasalo haino hai Lefunga thanani Tula Bagan amchaini lahar kotoro kwlaijak khe mankha khoroksa BSF jawanni mangkwthwi, bini mung Nimai Mondol. Patimungni koktwma mankheno fire service ni adongrok thangwi BSF jawanno twlangjakha Mohanpur Community Health Center o. Haino hai sangrong sal horo East Agartala thanani police tei College Tila Outpost Police, Rajakhor Agulini College Tila MBB College amchaini Arundhati apartment o raid khlaiwi khoroksa borokni nogo manjakha kwbang rangmarini 749 bottle scope. Patimung bai kwrwngjak Saria Riyangno arrest khlaikha police. Asalni patimungno twiwi o kokno sakha Sadar SDPO Debaprasad Roy. Phasalo Sabrum Jomjoma amchaini Debashish Mojumdar mungwi khoroksa borokni nogo achomsa horjlai bachama bai khamwi thapla chakha khungsa tongthai nok, rubber nok tei malkhung. Amchaini lukurokni koksil samung, jorani bisingo patimung thaibo sok phailiya fire service. Sangrong sal horo TR061864 marini khungsa malkhung tei khungsa scooty malkhung nohala laichu thailaima bai sago dukhu mankha khoroknwi sikla. Patimung Telemora Belai Hamriyang Chaudhary Para amchaini koktwma. Patimungni koktwma mankheno fire service ni adongrok patimung thaibo thangwi sago dukhu mannai rokno twlangjakha Telemora bwkhaste sakham nogo. Laichanai 2022 bisini NDPS Act kerongo kwrwngjak tongnai Sijarul SK no BCC ni satokmung rwkha North District and Session Court. Abo hai kheno 1 lakh rang jorimana tei talnwini bagwi extra jail custody ni dagimung rwkha dorbar no. Laithanai 2025 bisio achomsa ONGC ni bwkhaktwi bum pekhak rwjakma bai deramungo kwlaimani Belbari RD block bisingo khopjak Bikram Molsoi bisini Tiprasa lukurok. Paithago Tripura Human Rights Commission no case khwlaikha amchaini lukurok. Phasalo wngkha aboni first hearing, koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi o kokno sakha Kerong Kwrwng Mintu Debbarma. Tabuk koktwma sukrubwi. Phasalo 9 Bonomalipur BJP mondolni Luaji Chakma bai khlaijakha kaisa kokchap panda. A salni kokchap pandao narwai okra wngwi manjakha State BJP General Secretary Rabindra Raju, MP Rajib Bhattacharjee, BJP ni haste tangphang Bipin Debbarmano karwibo kubun adongrok. A salo kokchap panda khlaimani yagulo koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi MP Rajib Bhattacharjee sakha, hakotorni montri bokhorok Narendra Modi BJP haphango achukmani phil chinwi pungkha. A phil chinwi o hakotorni montri bokhorok je samung homung khlaimani aborokno tongkosong lukurokni bisingo saiman rwnani bagwi dalbidal panda yaphao nahorjakha hwnwi. Aboni logi logi BJP bodolno teibo phan kwbang khlai rwnani bagwi 9 Bonomalipur BJP mondolni bwkhaktwi khlaikha kokchap panda. আজকে 9 বনমালীপুর মণ্ডলের উদ্যোগে একটা সাংগঠনিক বৈঠক, যেখানে আমাদের বুথ কমিটি, শক্তিকেন্দ্র ইনচার্জ, মণ্ডল কমিটি, মোর্চা কমিটি, যারা যারা রয়েছেন কার্যকর্তাদের নিয়ে একটা সাংগঠনিক বৈঠকের আয়োজন করা হয়েছে। আপনারা জানেন যে আমাদের ইতিমধ্যে আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির 12 বছর যে পূর্তি উপলক্ষে সমাজের জন্য যে যে কাজগুলি করেছেন, এইগুলি জনসমক্ষে তুলে ধরার জন্য আমরা বিভিন্ন কর্মসূচি, আমরা ভারতীয় জনতা পার্টি, আমরা বিভিন্ন কর্মসূচির মাধ্যমে সেগুলি পালন করা হচ্ছে। এবং তার পাশাপাশি সংগঠনকে আরো মজবুত করার লক্ষ্যে, সংগঠনকে শক্তিশালী করার লক্ষ্যে আমাদের বিভিন্ন সময়ে সাংগঠনিক বৈঠক এবং সংগঠন এবং বুথ স্তরে আমাদের কি কাজ চলছে, বুথের কর্মীরা, বুথের কার্যকর্তারা, শক্তি কেন্দ্রের কার্যকর্তারা কি কাজ করছে, সেগুলি সময়ে সময়ে কার্যকর্তাদের মধ্যে আমরা রিভিউ মিটিং আমরা করে থাকি। আজকে তারই অঙ্গ হিসাবে আমরা আজকে 9 বনমালীপুর মণ্ডলের উদ্যোগে সেই সাংগঠনিক বৈঠকের আয়োজন করা হয়েছে, যেখানে আমাদের রাজ্যের সংগঠন মন্ত্রী আদরণীয় রবীন্দ্র রাজুজি এখানে উপস্থিত থাকবেন এবং কার্যকর্তাদের সঙ্গে খোলাখুলি কথা বলবেন এবং আগামী দিন আমাদের আরো শক্তিশালী সংগঠন তৈরি করার লক্ষ্যে আমাদের কি অগ্রণী ভূমিকা হবে, সে নিয়ে এখানে পর্যালোচনা করা হবে। Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Phasalo Rajakhor Agulini Gurkha Bosti Fisheries Department ni Conference Hall nogo bedekni Secretary, Director, Hangkor, Bwkhaste tei hasteni joto officers rokno twiwi 2025-26 rang bisini project ni samung humungno twi kaisa koksa pandao achukha Montri Sudhangshu Das. Today is our department review meeting. A salni koksa pandao Montri Sudhangshu Das no karwibo manjakha Secretary Dipadi Nair, Director no khobwi tei kubun adongrok. A salo koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi Montri Sudhangshu Das sakha, bedekni samung humungno twi tei bwskangni salo tamo samung khlaijaknai abono twi koksa panda khlaikha hwnwi. Abo hai kheno 2025-26 rang bisini Fishery Department ni budget o bwswk jora samung khlaijakha hwnwi. আজকে মৎস্য দপ্তরের 2025 এবং 26 অর্থ বছরে আমাদের দপ্তরের যে অ্যাচিভমেন্ট বা আমাদের যে বাজেট ছিল সেটা আমরা কতটা অ্যাচিভ করতে পেরেছি সেই বিষয়ের উপর আলোচনা হবে। এবং 2026 এবং 27 অর্থ বছরের এটা ফার্স্ট আমাদের রিভিউ মিটিং হচ্ছে স্টেট লেভেল। আপনারা জানেন এটা আমাদের রুটিন ওয়ার্ক, প্রতি বছর আমরা অ্যাটলিস্ট দুটো রিভিউ মিটিং করার চেষ্টা করি। তো এই বছরে এটা ফার্স্ট টাইম আমাদের state level review meeting হচ্ছে। আর সামনের মাস থেকে আমরা জেলা ভিত্তিক রিভিউ মিটিং এ যাব। তো আজকের রিভিউ মিটিং এ সিদ্ধান্ত হবে, আলোচনা হবে গত ফিনান্সিয়াল ইয়ারে আমাদের কতটা অ্যাচিভমেন্ট হয়েছে, আমাদের কোন কোন জায়গাতে আমাদের ঘাটতি ছিল, এর বাইরেও রাজ্যে মাছের যে চাহিদা যেটা রয়েছে সেটা পূরণ করতে আমরা কতটা সচেষ্ট হয়েছি, আরো কতটা ঘাটতি রয়েছে, এই সমস্ত বিষয়ের উপর আলোচনা হবে। তার সাথে সাথে পুরো বছরে আমরা বিভিন্ন সাবডিভিশন, ডিস্ট্রিক্টে কিংবা ব্লক লেভেলে যে সমস্ত ফান্ড দিয়েছি, টাকা আমরা প্রদান করেছিলাম, সেটা কিভাবে তারা ইউটিলাইজ করেছেন, কোথাও আনস্পেন্ট আছে কিনা, না কি কারণে সেটা আনস্পেন্ট থাকলো, এই সমস্ত বিষয়ের উপর কিন্তু পুঙ্খানুপুঙ্খভাবে দিনভর আলোচনা হবে। আজকের এই রিভিউ মিটিং সম্পূর্ণ অফিসিয়াল মিটিং। আমাদের সাবডিভিশনাল অফিসার থেকে শুরু করে স্টেট লেভেল আমাদের হায়ার অথরিটি সবাই রয়েছেন। তো আমরা একটা কম্প্রিহেন্সিভ আলোচনা করব এবং আমার বিশ্বাস, গত বছরও কিন্তু আমরা মৎস্য দপ্তরে এই বা ত্রিপুরা রাজ্যে আমরা কিন্তু অনেকটাই ভালো কাজ করতে পেরেছি এবং আমাদের সাফল্য অনেকটাই আছে। কোথাও কোথাও নিশ্চয়ই কিছু না কিছু ঘাটতি থাকবে, সেটাকে আমরা আলোচনা করব এবং কিভাবে আগামী দিন সেটাকে রেকটিফিকেশন করে আরো সামনের দিকে এগিয়ে যাওয়া যায় সেই বিষয়ে সিদ্ধান্ত হবে। Today is our department review meeting. Rajakhor Agulini simi Narayan tei Amit ni kokthum, Chini Khorang. Sangrong salo kaisa pandani bisingtwi Khumulwng amchaio kaisa joining panda khlaijakha. A pandani bisingtwi dalbidal bodol yakarwi six family ni 28 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi nahorkha MDC Gita Debbarma. A salni pandao kok sanani thangwi MDC Gita Debbarma sakha, ha bubagrani samungno chajagwi tei Tipra Mothani phanno tei bwkra khlaina bagwi six family ni 28 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi nahorkha MDC Gita Debbarma. Tini o jaga chini Nuai Auditorium Hall kinaro chini kaisa chikonsa nok. O jaga tini chwng joining program khlaimani. Chini soi voter ni wngwi 28, sorry, soi family ni wngwi 28 voter tini BJP tei IPFT yakarwi chini Motha o joining khlai phaikha. Hingkai borokno chwng belai kheno khabai khubai lamsogo. Tini ni o joining program o tongo chini khachuksa MLA, 12 Takarjala ni MLA phai sokphaijak tei chini local ni joto sixth legislature joto tongbaio. Hingkai borok phaimani bagwi chwng belai kheno khakchangkha, agi bo tongmani no. Haiphano borok BJP tei tamo hwn chini IPFT omono yakarwi phaimani bagwi chwng belai kheno khakchangkha, kha tongthokha. Borok tabuk sompurno rupe bubagrano bisa thangwi bubagrani ideology no hamjagwi Tipra Mothani family o entry. Hambai. Jotono se khapang puila. Bureau Report, Chini Khorang. Phasalo Rajakhor Agulini Pragna Bhavan o ARDD ni luajijakma bai infectious bovine rhinotracheitis, theileriosis tei cysticercosis bemarni veterinary vaccine no twiwi kaisa seminar khlaijakha. A salni pandao narwai okra wngwi manjakha ARDD Secretary Dipadi Nair. A salni pandao Secretary Dipadi Nair no karwi bo manjakha bedekni officers tei kubun adongrok. Aboni yagulo koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi ARDD Secretary Dipadi Nair sakha, malmatarokno bomtwi khe naikolna nangnai tei malmatarok bemar manjakha hinkhe vaccine rwnani nangnai, abono twiwi a salo khlaijakha kaisa seminar. Pragya भवन में हमने ARDD और Indian immunological limited, जो vaccine producing company है, उनके साथ मिलके इमर्जिंग डिजीज पे हमने एक सेमिनार का आयोजन किया है। इसमें जितने भी हमारे वेटनरी डॉक्टर्स हैं, डिप्टी डायरेक्टर हैं, असिस्टेंट डायरेक्टर हैं और जितने भी जो वैक्सीन से डील करते हैं, उन सबको बुलाया गया है। और जो new technology vaccination में है, पशुओं के वैक्सीनेशन में, और न्यू टेक्नोलॉजी जो आ रहा है, उसको हम लोग Indian immunological limited, जो एनडीडीबी का सब्सिडियरी है, उसके साथ मिलके हम एक सेमिनार का आयोजन किया है, जिससे यहाँ के जो जितने भी डॉक्टर्स हैं, उनके लिए प्रोफेशनल एफिशिएंसी हो और उनका स्किल बढ़े, और जो नए-नए टेक्नोलॉजी, नए-नए जो एडवांसमेंट आ रहा है फील्ड में, इसके बारे में उनको जानकारी हो, जिससे कि नए डिजीजेज हमारे स्टेट में नहीं फैले और जो डिजीजेज प्रिवलेंट है, उसको कैसे हम लोग रोकने का काम करेंगे, इसके लिए सेमिनार आयोजित किया जा रहा है। Animal Resource Development Department in Tripura has taken up a scientific deliberation with NDDB's Indian Immunological Laboratory for some of the new vaccines that they have developed in the country. So, considering the prevalence of cattle diseases in different parts of the country, they have developed the vaccine. And in Tripura also, we will think about introduction of these vaccines after proper sero monitoring in the state. Rajakhor Agulini simi Narayan tei Amit ni kokthum, Chini Khorang. Hasteo salbrumno phekmungni manwi khwnwi manwi tongmani patimung tei Agartala post office o scope manmani patimungno twiwi kebengmung phunugwi Rajakhor Agulini post office somani bwskango khathumani phunukha Sodar DYFI, SFI tei TYF ni adongrok. নেশা ঢুকে যাচ্ছে, কোন রাজ্যে বাস করছে বিজেপি সরকার? জবাব চাই, জবাব দাও। নেশার বিরুদ্ধে জনগণ গর্জে উঠুন। রাজ্যে ডাকঘরের মাধ্যমে রাজ্যে নেশা ঢুকছে, কোন রাজ্যে বাস করছে বিজেপি সরকার? জবাব চাই, জবাব দাও। জবাব তোমাদের দিতেই হবে, জবাব তোমাদের দিতেই হবে। A salo koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi TYFI ni khoroksa adong sakha, Tripura haste joto phaising twi ongslongjak phano phekmungni bwkhaktwi khe Tripura haste swkangjak hwnwi. Abo hai kheno salbrum rail malkhung bai post office o phekmungni manwi khwnwi phai tongkha hwnwi. Tamoni hinkhe haste haphangni bwkhaktwi dalbidal samung homung yago naharjakha phekmung kwrwi Tripura snamnani bagwi, phiyaba aboni slai juda mangpili kasui phaikha tabuk. আমরা লক্ষ্য করি, মুখ্যমন্ত্রী বারবার যখনই সুযোগ পান, সাংবাদিকদের সামনে, আপনাদের সামনে বলার চেষ্টা করেন যে সরকার এই নেশার বিরুদ্ধে জিরো টলারেন্স নিয়ে কাজ করছে। মানে এই যে ডাকঘর, এই যে পোস্ট অফিসে নেশা সামগ্রীগুলি আসলো, কোত্থেকে আসলো? নিশ্চয়ই একটা সরকারি নথিপত্র থাকবে, যেহেতু সরকারিভাবে এটা স্বীকৃত। বলে আমাদের প্রশ্ন, এই ঘটনার সাথে যারা যুক্ত, অনতিবিলম্বে পুরো ঘটনা তদন্ত করে দোষীদের বিরুদ্ধে প্রকৃত ব্যবস্থা গ্রহণ করতে হবে। আমরা বামপন্থীরা, ছাত্র যুবরা, আমরা এই রাজ্যের মানুষের কাছে আহ্বান করব, ভয়ঙ্কর খাদের কিনারায় আজকে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্য বিজেপির শাসন। বিজেপি মুখে যা বলে, ঠিক তার বিপরীতে এই রাজ্যের যুব প্রজন্মকে ধ্বংস করতে পরিকল্পিতভাবে সরকারি মদতে তাদের জীবন ধ্বংস করছে। মানে মানুষের কাছে আমাদের আহ্বান, দলমত নির্বিশেষে, কোনো ঝান্ডা না, কোনো রং না, কে সিপিআইএম, কে বিজেপি, কে কংগ্রেস, আমরা সেটা বলতে চাইছি না। দলমত নির্বিশেষে এই ঘটনার বিরুদ্ধে প্রতিবাদে সোচ্চার হন। প্রকৃত দোষীরা যেন শাস্তি পায়, সরকার যেন বাধ্য হয় এই ঘটনাগুলির প্রকৃত তদন্ত করে দোষীদের বিরুদ্ধে কঠোর থেকে কঠোর ব্যবস্থা গ্রহণ করা, এবং এই দাবিতেই আজকে আমরা এই পোস্ট অফিসের সামনেই আমরা বিক্ষোভ প্রদর্শন করছি। আধ ঘন্টার বিক্ষোভ থাকবে আমাদের। আমি আপনাদের অনুরোধ করব, আমাদের এই কর্মসূচির বার্তা গোটা রাজ্যের মানুষের কাছে ছড়িয়ে দেওয়ার জন্য। ফলে একজন দেশপ্রেমিক নাগরিক হিসেবে আমাদের মতন আপনাদেরও দায়িত্ব মানুষকে সচেতন করা। নেশা ঢুকে যাচ্ছে, কোন রাজ্যে বাস করছে বিজেপি সরকার? জবাব চাই, জবাব দাও। নেশার বিরুদ্ধে জনগণ গর্জে উঠুন। রাজ্যে ডাকঘরের মাধ্যমে রাজ্যে নেশা ঢুকছে, কোন রাজ্যে বাস করছে বিজেপি সরকার? জবাব চাই, জবাব দাও। জবাব তোমাদের দিতেই হবে, জবাব তোমাদের দিতেই হবে। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Tripura Bodybuilder Association ni achukphang Tonmoy Das ni bwsajwla Biprajit Das ni umor 7 bisi achaima salno twiwi phasalo IGM sakamnokni blood bank o sak muchugwi thwi rwmani panda khlaijakha. Asolo koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi Tripura Bodybuilder Association ni achukphang Tonmoy Das sakha, bisi brumni hai taklai bisio bo bwsajwla Biprajit Das ni umor 13 bisini achaima salno rwgwi IGM sakamnokni blood bank o sak muchugwi thwi rwmani panda khlaijakha. Abo hai kheno bwsajwlani achaima salno twiwi dalbidal samung homung yago nahorjakha hwnwi. Actually, প্রতি বছর আমার ছেলে বিপ্রজিৎ, ওর জন্মদিনটা আমরা প্রথম জন্মবার্ষিকী থেকে শুরু করে আজকে 13 বছর যাবৎ রক্তদানের মাধ্যমে আমরা পালন করে থাকি। তো প্রতিবারের মতো এবছরও আমরা IGM hospital blood ব্যাংকে একটা ব্লাড ডোনেশন ক্যাম্পের আয়োজন করেছি, যাতে করে প্রত্যেকটা ফোঁটা রক্তে আমাদের একটা রক্তের বন্ধনে আমরা বাঁধতে পারি। এবং আমি চাই যে আমাদের রাজ্যের এবং দেশের সব জায়গায় এমন একটা বার্তা অ্যাটলিস্ট যাক যে সকলে যেন তাদের যে কোনো উৎসব, যে কোনো আনন্দের হোক, কাউকে স্মরণ করে কোনো কিছু করার হোক, সেই দিনটি যেন তারা এভাবে রক্তদানের মাধ্যমে যদি উদযাপিত করে, তাহলে হয়তো আমরা অজানা সত্ত্বে কোথাও না কোথাও কারো না কারোর কাছে আমরা একটু সামাজিক দায়বদ্ধতা মাথায় রেখে আমাদের সাহায্যের হাতও আমরা পৌঁছাতে পারবো, একজনের কাজে লাগতে পারবো। তো এই উদ্দেশ্য করেই আজকের এই আয়োজন। Rajakhor Agulini simi Narayani kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi choyawi naiwi tongdi Chini Khorang. Riya. ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার।